Адам, цхьа хаттар деш, тоабан ховш хетар из, сона чам ба из ха. ГӀалгӀай меттала адамий нахи яхаш ши дош да. Шаккхе деший цхьа маӀан да, люди яхар да-кх из. ХӀаьта башхало йий царна юкъе, валлахӀи, хӀама хезад хьона цох, хӀама хой хьона цох? Цхьа интересный вариант хезай сона. Из доска тӀа объяснить дича, хьо, вай вежарий дика кхетаргба аьнна хет сона. Адам пайхамара, Ӏалайхи салам, хьа мел ваьнна вола саг адам оал. ТӀаккха вайна ма харра, хий хьалтӀадаьнна, всемирный потоп оал-кх цунах. Дийна висараш Нухь пайхамари, Ӏалайхи салам, цунца хинна йола тоаба мара яц. ТӀаккха цунна тӀехьа нах ба. Нухь пайхамара, Ӏалайхи салам, тӀехьа нах ба. Вай да-кх уж. Сона хеза версия иштта я, шоана фу хет цунах?